Céad fáilte romhaibh ar ais. Bhuel, tá mo chéad aoi eile ar dhuine de na daoine is ceannródaí agus is nuálaí agus is spéisiúla i saol an cheoil sa tír seo i láthair na huaire agus fuair sí aitheantas dhá bharr le deireanas nuair a bronnadh Bonn Óir Sheáin Uí Riada uirthi féin agus Éanna Ó Cróinín ag ócáid mhór de chuid Raidió na Gaeltachta i gCorcaigh. Úna Ní Fhlannagáin, do chéad míle fáilte romhat agus comhghairdeachas, bhuaigh tú de bharr do chuid cumas ceoil ar an gcláirseach. Fair play dhuit. Cén uair a thosaigh tú ag casadh an chéad uair? Thosaigh mé ag seinm ceoil nuair a bhí mé 3 bhliain d'aois. Míle buíochas as ucht an comhghairdeachas. 3 bliana! 3 bliana d'aois. Bhí mé iontach óg. Fós is cuimhin liom é. Caithfidh go raibh mé chomh hard leis seo. Bhí tú fós sna nappies? Bhí. Clúidíní. Agus ansin bhí mé ag seinm an fidil liom go dtí go raibh mé 11 bliain d'aois. Ach ní dalta rómhaith a bhí ionam. Bhí mé ag iarraidh a bheith in ann seinnt le m'athair. Is ceoltóir iontach atá i m'athair agus bhí mé ag iarraidh a bheith in ann seinm le Daidí agus ansin, ach níor thuig mé go raibh ort cleachtadh a dhéanamh chun a bheith in ann na poirt a chur amach ar bhealach deas, an bhfuil fhios agat. Agus mar sin ní raibh mé ró-iontach in aon chor agus ansin nuair a bhí mé 11 bliain d'aois bhí mo mháthair iontach, is cineál crann taca í mo mháthair i gcónaí, tá sí an-an-cheolmhar í féin agus thiomáin sí muid go dtí gach aon saghas rang ceoil thar timpeall an chontae ar feadh na blianta ach chuala, chonaic sí cláirseach agus chonaic sí go raibh suim agam ann agus dúirt sí bhuel b'fhéidir gur mhaith leat an chláirseach a sheinnt agus dúirt mé mm bainfidh mé iarracht as agus bhí sí iontach agus d'éirigh léi cláirseach agus múinteoir cláirsí a fháil dom. Bhí an. Ach ar thuig sí go raibh bua an cheoil agat mar sin, is dócha? Tá mo mháthair, ceapaim, an-réalaíoch agus tuigeann sí gur féidir leat instealladh a thabhairt do gach aon duine le bua an cheoil ann. Yeah. Like nuair atá tú, nuair atá paisean don cheol thart timpeall ort agus nuair atá ceol iontach thart timpeall ort agus nuair atá tusa sáinnithe ins an chultúr sin. Agus mar a dúirt tú, bhí paisean an cheoil thart timpeall ortsa agus tógadh thú i gcúlra an cheoil, nach ea? Tá do mhuintir an-tógtha leis an gceol. Tá, is breá leo ceol. So. Agus ní ón ngaoth a thóig tú é. Tá gaol agat le muintir Uí Chatháin, Dolores agus araile. Tá, tá gaol agam leo so sí mo sheanmháthair ar thaobh m'athar, Nóra, bhí, ba Nóra Kane a bhí inti agus driofúr léi le Sarah agus Teresa. So bhíodh Sarah agus Teresa i gcónaí ag taisteal síos go dtí Contae an Chláir chun cuairt a thabhairt ar mo sheanmháthair álainn agus ansin bhí an-chuid ceoil ag m'athair dá bharr agus tá ais, like bhíodh aithne an-mhaith agam ar Sarah agus Teresa freisin. Go bhfóire Dia orainn. Agus an raibh tionchar acu sin ortsa agus thú agus ar do cheol féin anois? Bhí, gan aon amhras. So ag gach cóisir ceoil a bhí againn mar chlann bhíodh Sarah agus Teresa ann agus chomh maith leis sin nuair a bhí mé níos níos sine rinne mé clár beag raidió fúthu agus bhí sé iontach an deis a fháil dul chucu agus agallamh foirmeálta a dhéanamh agus cineál ceisteanna a chur orthu nach gcuirfinn de ghnáth mar go raibh siad chomh gar dom, an bhfuil fhios agat? So bhí sé go hálainn an deis sin a fháil. So, mar sin, dúirt tú gur iarr do mháthair dhuit an mbeadh suim agat an chláirseach a thriáil. Agus thaitin sé leat ar an bpointe nó raibh ort cúpla, ar thóg sé píosa ort? Ok, tá mé chun rún beag greannmhar a insint dhuit. Nuair a bhí mise 11 bliain d'aois, thosaigh mé an chláirseach agus thaitin sé liom a bheith difriúil ar scoil. You know, bhí mise difriúil, ba mise an cailín a sheinn an chláirseach. Ach ní dhearna mé an iomarca cleachtaidh. Now, an rud atá iontach faoin gcláirseach ná ní fuaimníonn tú uafásach riamh. Is fuaim chomh bog é. Tá sé Tá sé thar barr má tá tú ag iarraidh a bheith i do illusionist. Ní hionann é agus an fidil mar sin. Sea, beidh díreach ceart leor. Tá fidil a'm sa mbaile ag duine de mo chuid gasúr, yeah. Yeah, agus tógann sé na blianta fuaim deas a fháil as fidil. Ní mar sin an chláirseach. Tá sé go hálainn, fuaimníonn tú go deas ar an bpointe. So níl a'd ach a dhul ding! Oh, wow! Sin é. So. Ach tá sé daor mar uirlis. Tá, tá, ach tá rudaí ag tarlú anois a dhéanann níos saoire é, buíochas le Dia. Tá mé in ann labhairt faoi sin i gceann soicind. So, ar thóg sé tamall ort dhul i dtaithí air? Bhuel, thóg, agus an rún a bhí mé chun a rá dhuit ná nuair a bhí mé 14 bliain d'aois bhí dlúthchara agam ar scoil, Ionia, Dia dhuit Ionia, agus bhí sise iontach ag an bhfidil agus thug mé faoi ndeara go raibh Ionia ag éirí níos fearr ná mé ag ceol. Agus d'iarr mé ar Ionia cé mhéad cleachtadh a bhíonn tusa ag déanamh in éineacht léi agus dúirt sí, Á, timpeall uair a chloig, an bhfuil fhios agat, agus. Ní fhéadfainn é a chreidiúint. Bhí mise ag déanamh 10 nóiméad nó 15 nóiméad gach lá. Wow, light bulb moment mar a déarfá. Agus níor thuig mé go raibh níos mó le déanamh agam chun fáil chomh maith is a bhí sise. So an chéad maidin eile, chuir mé an alarm ar siúl le haghaidh sé a chlog ar maidin agus dhúisigh mé ag a sé agus rinne mé uair go leith roimh scoil agus. Fan uaidh, cén aois a raibh tú? 14 bliain d'aois. So d'éireodh tú ag a sé a chlog ar maidin agus dhéanfadh tú uair go leith roimh am, roimh an scoil? Rinne mé lá amháin agus bhí mé chomh tuirseach ach thaitin sé liom agus ansin lean mé leis sin ar feadh seachtaine mar bhí mé chomh iomaíoch. Agus ansin thaitin sé liom mar gur éirigh mé níos fearr. Ok. Agus ansin. So bhí an rud amháin ag plé ar, ah, tuigim. Sea. Yeah. So go bunúsach a bheith timpeall ar daoine a bhí ceolmhar freisin agus a bheith iomaíoch agus a spreag mé chun an cleachtadh a thosnú ach ansin nuair a thosaigh mé bhí sé chomh iontach mar rud ann féin. Lean mé leis. So ansin rinne tú céim sa gceol. Rinne. So cén chaoi ar imigh tú ón gcailín óg sin a bhí in iomaíocht le lena cairde ar scoil go dtí an duine a bhí ag iarraidh saol ceolmhar a bhaint amach, déarfaidh muid, slí bheatha fiú? Bhuel, is dócha an cailín céanna a bhí ann. Ní bhain mé an oiread sin taitneamh as an t-am sin a chaitheamh ag cleachtadh gach maidin. Thug mé faoi ndeara go raibh sé iontach dom mar dhuine. Ar na laethanta nach ndearna mé, mhothóinn cineál like mm, tá rud éigin mícheart. Bhí sé ar nós teiripe. Siod é go díreach. Bhí sé iontach dom mar dhuine. Just chiúnaigh sé síos mé agus shuaimhnigh sé mé. Agus nuair atá tú i do dhéagóir ceapaim go bhfuil rud éigin mar sin iontach tábhachtach. Chomh, like, go háirid má tá sé ionat. No? Aon, ceapaim gur cóir, go bhfuil sé i ngach aon duine. Ceapann tú ceol? Ceapaim go bhfuil ceol i ngach aon duine agus tá gach aon duine in ann Béarla nó Gaeilge nó Fraincis nó Gearmáinis a labhairt. Tá gach duine in ann ceol a labhairt freisin. Agus níl ann ach an múinteoir ceart agus an uirlis ceart a fháil. So bhí tú sáite sa gceol traidisiúnta ag aois an-óg ach ansin chuaigh tú ar aghaidh mar a dúirt muid san ollscoil agus bhreathnaigh tú ar réimsí leathan ceoil ar nós an snagcheol agus tá an-thionchar aige sin ort anois, nach bhfuil? Tá. Inis dom faoi sin. Cad é an. Bhí sé go hálainn an deis sin a fháil. So an rud a tharla, chuaigh mé síos go dtí Corcaigh chun ceol traidisiúnta, bhuel, chun céim ceoil a dhéanamh agus nuair a chuaigh mé síos ann bhí mé ag iarraidh a bheith mar an ceoltóir traidisiúnta ab fhearr a bhféadfadh mé a bheith. Ach sa chéad seachtain chuala mé snagcheol don chéad uair riamh agus ansin chuala mé ceol nua-aimseartha, nua-chumtha agus phléasc m'intinn, bhí sé chomh taitneamhach dhom agus níor, is beag gur chas mé tiún amháin ar feadh mo thréimhse ann, bhí mé chomh gafa le ceol de saghsanna éagsúla agus tá mé chomh sásta go ndearna mé sin ag an am. Bhí mé an-chiallmhar ag breathnú siar mar thuig mé go raibh mo dhomhan féin chomh Gaelach agus go raibh an cúlra a bhí agam chomh sáite i gceol Éireannach go raibh fhios agam go díreach céard le déanamh ins an seánra sin chun a bheith go maith. Agus ar mhothaigh tú go raibh tú b'fhéidir an cláirseach róshrianta agus rótheorainneach dhuit? Actually níor mhothaigh mé sin riamh. Sin mothú nár, nach raibh agam riamh. Mothaím go bhfuil an chláirseach ar nós, ar nós mórthír nach bhfuil éinne théis a thaisteal. Sin an mothú atá agam faoin chláirseach. Ceapaim go bhfuil go leor daoine théis am a chaitheamh i sráidbhaile beag sa mórthír seo ach go bhfuil an mórthír ollmhór le thaisteal. Agus tá an mórthír sin, tá tusa, déarfaidh muid, tá tusa tar éis rud éigin éagsúil a dhéanamh leis an gceol ar an gcláirseach, tá tú tar éis an snagcheol a thabhairt isteach ann, nach bhfuil? Inis dom faoin rud stíl sin atá agat. Á, tá, tharla sé gan aon cinneadh coinsiasach chun an fhírinne a rá. Is breá liom a bheith ag éisteacht le ceol ó seánraí éagsúla agus nuair a thosaigh mé ag seinm ceol traidisiúnta arís i ndiaidh an tionchar sin, just tharla sé go raibh mo lámh clé agus tharla sé go raibh an fuaim a bhí mé ag fáil difriúil ón rud a bhí á sheinm agam roimhe sin. Anois tá scoil ceoil bunaithe agaibh féin le 10 mbliana anuas agus ag éirí thar cionn libh agus bíonn tú ag múineadh an modh Suzuki ansin. Cén chaoi a bhfuil ag éirí libh ansin? Bhfuil sé deacair an bua cheoil a thabhairt ar láimh do dhaoine eile? Mar a dúirt mé, tugaimid an instealladh draíochta sin do pháistí chuile lá le ceol. Bhfuil tú chomh mealltach le do mháthair? Ba bhreá liom a rá. Níl fhios agam. Hmm, cuir ceist ar mo dhaltaí, b'fhéidir. So, yeah, is múinteoir Suzuki mé agus creideann muidne go mbíonn ceol i ngach éinne agus nach bhfuil ann ach é a thógáil amach. Agus freisin tosnaímid páistí agus iad an-óg. So, mar shampla, tosnaíonn mise ag múineadh páistí aois 3 bhliain d'aois. Agus tá, is bealach álainn cruthaíoch agus dearfach é chun ceol a mhúineadh. Bíonn muidne ag iarraidh carachtar an pháiste a thógáil amach trí cheol in áit ceol a mhúineadh mar scil mheicniúil. So mar sin tá ag éirí go hiontach leo chomh fada is gur gur mar ceapann mise go bhfuil ag éirí go hiontach leo. So an bhliain seo. Bhí siad sa Royal Albert Hall i Londain, nach raibh? Bhí, bhí. An bhliain seo caite d'éirigh, fuaireamar cuireadh dul ann agus bhí 26 cláirseoir ó Bhaile Átha an Rí ag seinm ar stáitse an Royal Albert Hall, rud a bhí iontach. Agus an tseachtain seo caite bhí triúr ar ins an Cheoláras Náisiúnta freisin. So. Iontach, comhghairdeachas. Anois, cén sprioc, cén aidhm atá agat féin, Úna, le do chuid ceoil féin? An bhfuil tú, b'fhéidir, chun dlúthdhiosca a chur le mar tá 's agam go mbíonn tú ag cumadh chomh maith? Bím. Bhuel, caithfidh mé a admháil, táim chomh paiseanta faoin múinteoireacht agus faoin cheol. Tá sé deacair uaireanta an dhá rud a fhreastal, ach faoi láthair tá mé, tá an oiread sin áthas orm an bonn seo a fháil agus tá mé chomh bhuíoch don, do Peadar Ó Riada agus gach duine as ucht é a eagrú, go bhfuil sé théis misneach a thabhairt dom gur chóir dom níos mó ama a chaitheamh leis sin. So, bheadh mé ag súil, tá dhá sprioc agam i mo shaol agus an chéad sprioc ná ba bhreá liom suíomh idirlín a bhunú theharpteacher dot com leis na smaointe go léir atá agam maidir le múineadh cláirsí a chur amach ansin mar faoi láthair mar shampla tá liosta feithimh agam agus tá sé deacair gach duine a thógáil. Beidh muid ag coinneáil súil an-ghéar ort mar sin ach Scaoilfidh muid suas, tá tú ag dul píosa a chasadh dhúinn anois, céard atá ar intinn agat? Tá mé chun trí port a sheinm, an chéad cheann ná An Tonn Reatha, an darna ceann ná Slán le Wally Range agus an tríú ceann ná Na Gearrchailí Dathúla ach tá, ar dtús tá mé chun píosa ceoil a chum mé féin a sheinnt dhuit, an t-ainm atá air ná Runes 3. Á, scaoilfidh mé suas thú, tá mé ag súil go mór leis seo a chloisteáil. Úna Ní Fhlannagáin, go raibh míle maith agat as ucht a theacht isteach agus go n-éirí go geal leat! Go raibh míle maith agat. Sin é, scaoilfidh muid le Úna go dtí an Chéadaoin seo chugainn a chlann, slán agus beannacht.